Saboh droe bansa Aceh, jeulaih jih di dalam huköm negara Aceh, ikheun konstitusi negara Aceh. Kon di dalam partai, kon di dalam simbol penjajah di Aceh. Partai lokal, partai nasional nyan adalah simbol penjajah di Aceh. Dan deungon partai lokal nyan jeuet jipeupake bansa Aceh bak jak meurupa-rupa kursi brôk penjajah nyan. Bila peureulèe beudideungoe di Jokowi nyoe. Indonesia nyan hana wilayah jih, hana rakyat jih, hana seujarah jih, hana peradaban jih, dan hana undang-undang jih. Lôn jelaskan, kiban nyang geukheun wilayah, tanoh, kedaulatan, sovereign state lam bahasa Inggris. Awaknyan nyan tanoh-tanoh bansa Aceh, tanoh Batak, tanoh Padang, tanoh Melayu, tanoh Sriwijaya, tanoh bansa Jawa. Lôn kheun cit bansa. Bansa Jawa pih meurana gara-gara sistem Indonesia. Jameun Belanda awaknyan dijajah lé Belanda 350 thon, teutapi gohlom pernah dikirém u luwa nanggroe jeuet keu TKW. Lheueh na sistem Indonesia, Jawa pih meurana jeuet keu TKW, dan jeuet keu migran dan jeuet keu transmigrasi rata daerah, meutem paneng cit awaknyan. Nyoe gara-gara sistem thaghut Pancasila nyan. Jadi, meunyoe na keuheundak Pancasila dipaksakan keu bansa Aceh 78 thon ka di Aceh nyan, wahai bansa Aceh, bèk sampai jeuet keu lamiet sistem Indonesia uroe nyoe. Hana akhé nyan, 78 thon ka jeuet. Uji coba awaknyan dipeugöt bansa Aceh ka jeuet keu keulinci percobaan awaknyan. Maka gisa keulai, back to basic, to our law, to our system, syariat Allah, huköm Allah nyang ka lheueh geupeujok lé indatu geutanyoe. Pakon uroe nyoe mantong na seubahagian ureueng Aceh, kon banmandum, peu kheueh lahé di Aceh hana tateupeue lé. Dipeugah propaganda seakan-akan Aceh nyan adalah suku ipeugah. Nyan hana jeuet tateurimong, Teungku. Bansa Aceh nyan kon suku. Meunyoe suku bansa Aceh, bansa Indonesia, soe takheun keu Gayo, soe takheun keu aneuk jamé, soe takheun keu Gayo Luweus, soe takheun keu ureueng Teumieng. Beuh, suku kheun. Bèk coba-coba, Teungku. Pemutarabalikan fakta dan pembohongan dan penipuan 78 thon yang dilakukan oleh sistem Indonesia nyoe beujeuet keu tanda tanyong rayeuk bagi geutanyoe. Malah lôn peusan, meunyoe na dara Aceh, deungon berbagai propaganda uroe nyoe, bèk lé jak patéh haba-haba bangai nyan. Geutanyoe sabab kon tarupah nanggroe gob, hana tajak u Jawa tarupah nanggroe Jawa, hana tajak u Sulawesi tarupah nanggroe Sulawesi, hana tajak u Kalimantan, u Borneo tarupah nanggroe Borneo. Tapi bak teumpat droe teuh uroe nyoe bansa Aceh ka dipeugöt keu lamiet, seumeuntara lamiet ka jeuet keu raja. Nyoe peureulèe neuevaluasi, neuintrospeksi soe droe neuh seubeutôi jih. Hana mungken bansa Aceh hanjeuet jimeudeb tanpa Indonesia, teutapi Indonesia hanjeuet jimeudeb tanpa bansa Aceh. Buktikan bahwa bansa Aceh nyan kon bijèh lamiet. Bèk gara-gara hana padum droe ceurapée bulut pungo keu Jakarta ka habéh meuramah 5 juta droe bansa Aceh. Geutanyoe kon bansa lamiet, Teungku. Diakui oleh dunia internasional, Aceh nyan adalah bangsa tua dan negara tua. Ha, Belanda gohlom merdeka ka lheueh geuakui lé raja geutanyoe. Gampông ah. Bèk na meusaboh, meusaboh. Peue ta jih meusaboh? Meusaboh di dalam konstitusi negara Aceh, di dalam struktur negara Aceh. Sekalipun uroe nyoe na seubahagian nyang hana setuju. Hana masalah, nyan hak ureueng nyan. Geutanyoe kon tapeugah keu ureueng uroe nyoe. Nyoe tapeugah institusi negara Aceh dan konstitusi negara Aceh. Kon tapeutupat partai lokal uroe nyoe. Nyan politik ruboh neubatèe Indonesia 78 thon. Ipasoe lam tong èk jih, yue peugléh tong èk jih hana gleh-gleh ka. Meuyue teuk meulisan lam brôk ruhueng uroe seupôt. Oh, peukara na Teungku Darul Ulama hana lôn meuceukeut nyan. Keutika Teungku nyan, status Teungku nyan dan status ulama nyan ka geutamong geupeugah partai, gugurlah nan nama jih Teungku dan ulama nyan. Karena gobnyan ka geuikuti tatib, tata tertib penyelenggara sistem Indonesia. Selesai masalah jih. Karena Indonesia jih dan partai lokal, partai nasional azas jih Pancasila, kon Quran dan hadis, kon huköm negara Aceh. Leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah jeuet tadiskusi uroe nyoe. Lôn teugaskan lagèe teuk, bansa Aceh bèk jeuet keu bansa lamiet, tapi geutanyoe ureueng po nanggroe. Tikoh dan pancuri lam rumoh di uroe nyoe wajéb peugléh. Leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Kiban Teungku Zaki, peue na payah beuh-beuh péng-péng Indonesia kiban? Teungku Johan Gani. Geuproh ya, sigoe meunoe, sigoe meunoe. Beuistiqamah geutanyoe Teungku Zaki ya. Buburi presiden dulu. Tanyoe adalah sosok Beupleng-pleng. Jadi tanyoe udeb nyoe kan beuna istiqamah. Bèk lagèe boh trueng nyan jih. Watèe singèe keunoe, tanyoe pih keunan. Singèe keudeh, tanyoe pih keunan. Jadi dong blah meunang sabe, hantom dalu lagèe ureueng hantom bala. Horai ron, rot meunang ilôn. Kadang na muka-muka nyan, nyan di nyan ka jiubah nyan. Seubeutôi jih, tanyoe meusaban, saban teujuang, saban lawan, hana meukaru pih. Nah. Maka ureueng nyoe syeh-syoh tanyoe sabe keudroe-droe. Gara-gara hana saban lawan, hana saban teujuang. Nyoe keuh nyoe jih syeh-syoh tanyoe. Memang nyang beutôi lôn kon lôn bela kan, tapi meuteuga teumeunak-teumeunak lôn hana galak cit. Ya, peugah keu na. Tapi meuteuga peugah beutôi, manjat tacok lé peugah ko. Meuteuga nyang beutôi di babah asèe bèk tacok. Nyang beutôi. Tapi nyang salah ureueng chik nyang jideungoe. Inoe geutanyoe meunoe bani bah. Nyoe dua teuh, dua taju ilèe ban. Jadi tatu'oh-tu'oh tambot, jadi bèk panyang-panyang that kan tuwoe teuh. Jadi uroe nyoe kondisi Aceh ka tateupeue tanyoe uroe nyoe lagèe nyoe. Jadi meunyoe lagèe gobnyan peugah, kiban meunurot droeneuh, jeuet jaweueb nyoe bukon. Nyan partai, nyan partai singoh poh ureueng tanyoe. Peumuda sabe keudroe-droe nyan na meungaku bak ureueng Aceh dah jinoe. Ka lôn meungaku nyan, meungaku ban, saban teukaru sabe keudroe-droe. Teutapi uroe nyoe meunyoe, nyoe dari nanggroe uroe nyoe partai hana tapeutimang. Teuma lai tajok gob icok muboh aju jeuet. Hana kon, kon meunan cara seumiké.